Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kakhum khan, chule hiche hi amang ho jouse Pathen phattheiboh tahen ti deisahna kahin phongdoh ahi. Pathen henga taona ana nei u hite. Keiho jouse ngailu hing jing vana ka Pa Theng ka Pathen, nalungsetna jeh in gamsunga gal le tol um jongle tukum hin phat pha neipeh uvin, gampam a um ho, tohmun chom chom tong ho, simlai ho hijongle, naphattheibohna in nikum sang mi tamjo neipuikhom uvin, nahouin in theng jet in Pakai, hiche Good Friday ahi a pat in tuni chan Easter Sunday chan program ho hi boina imam lou hela, chai thei neikoi tah jeh un kamu kipa thu kasei ahi. Hiche sunga kangailhah ho le tui kajah ho hi kahinkho uva dinga phachom dingin pah laga neisohpeh uvin tin kamu katao ahi. Chule, jing le thai le hiche program kichai a, service chom chom hon, atohmun a jotna ding ho, simlai ho hijongle, inam ho hijongle, katohna cheh uva nang hapta lhungkei a khat cheh a neiumpi uva, Pathen neipu dingin kamu katao ahi. Tuni lha hin sopi mi 16 ho khat bou keuva hung uvin, nangma phattheibohna soma khat te ho ahin choi thei uvin, chule nangma phattheibohna gancha kona atui ho jong hi in financial ahin thum tah in. Hiche ho jouse, ahin toh ho jouse dinga nangin phattheina boh a insunga lungdon hahsat koisat nem jong nangman navilna hiding nakoma kataopeh u ahi. Hiche maicham thilpeh jouse nangin ahi ding banga man hi a, chule nalenggam loupina kin dingin jong nangma khut thengtah kahin lhandoh doh ahi. Tuin eingailut behseh jeh uva, chapa chang khat ding chang khat le le inpi uva i Pau Pathen le chonsetna thil laitah uva Calvary Cross a thisan mantam tah in eilhah uva Pakai Jesu Christa chu loupina ho, vahchoina ho, khopina um hen lang, muntina tahsan chate ho jouse le tuni hilai Emmanuel Church a Easter Sunday mang ho jouse chunga hin alhagao theng kaihoina le umpina chu tu le kumkhua chunga um jing jing tahen. Amen. Pathen in Pathen